Āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ asaṅkhāyaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ asaṅkhāyaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ asaṅkhāyaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ asaṅkhāyaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ asaṅkhāyaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ asaṅkhāyaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ asaṅkhāyaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ asaṅkhāyaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sirasmiṃ me buddhaseṭṭho dakkhiṇaṃ hase sāriputto vāmahase moggallāno purato piṭakattayaṃ pacchato mama ānando jinasāvakā samantā catulokapālā indā devā ca brahmakā etesaṃ ānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā vinassantu asesato. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni ahaṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca ñāṇānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namo kārānubhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. หน้า 140 เลย Namo me buddhatejassa ratanattayadhammikā, tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā, siddhibrahmā ca indā ca catulokābhirakkakā, samuddā bhūtagaṅgā ca jayasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganatalanisai nirayasai serasumeru rājabalanorajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya asīsinṅīsudāgānamukhajā, jaya jaya ruṇṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagantho, jaya jaya gajagannaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā, jaya jaya ruṇṇamukhayātrā, jita jita senārī bhūpuna suddhinaradī, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇītale sadā sujayaṃ, jaya jaya dharaṇī santi sadā, jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge, jaya jaya varuṇayakkhe, jaya jaya rakkhase surabhujatejā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya rājādhirāja sayaṃ, jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya paṭhaviṃ paccekabuddhasāvaṃ, jaya jaya iddhimahesuraṃ haridevaṃ, jaya jaya brahmā surakkho, jaya ko virūḷhako virūpakkho candimā ravi, indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāyo ca pajjunno kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo, isino sāvakā sabbe jaya rāmo bhava Ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā sabbagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇan tu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā kāyasukhaṃ cittasukhaṃ avahantu yathārahaṃ. Iti Cullajayasiddhi maṅgalaṃ samāpattaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpete. Na kho pana samayena āyasmā mahākassapo pippaligūhāyaṃ viharati ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho bhagavā Kaci te Kassapa kamaniyaṃ, kaci ñāpaniyaṃ, dukkhā vedanā paṭikkamanti no abhikkamanti paṭikkamosānaṃ paññāyati no abhikkamo. Tena me bhante kamaniyaṃ na ñāpaniyaṃ, pharaṇā me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkamanti abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamo. Sati me Kassapa bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā, tā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta satisambojjhaṅgo sabbamāya sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho sabbamāya sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho sabbamāya sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho sabbamāya sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho sabbamāya sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho sabbamāya sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho sabbamāya sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime Kassapa satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Taṃ kho bhagavā bojjhaṅgā satta sugata-bojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā Mahākassapo bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Vuṭṭhā hi cāyasmā Mahākassapo taṃ ābādhā tathā Rājagahe viharati veḷuvane kalandakani vā, petena kho pana samayena āyasmā Mahāmoggallāno Gijjhakūṭe pabbaye viharati ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho bhagavā sāyanhasamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito yenāyasmā Mahāmoggallāno tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā pañcate āsane nisinde. Nisajja kho āyasmantaṃ Mahāmoggallānaṃ etadavoca: Kacci te Moggallāna kamaṇīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci dukkhā vedanā paṭikkamanti no abhikkaman sānaṃ paññāyati no abhikkamo. Tena me bhante kamaṇīyaṃ na yāpanīyaṃ, pahā me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkaman ti abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamo. Te cāti me Moggallāna bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame ca dasati sambojjhaṅgo kho Moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho Moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Vīriyasambojjhaṅgo kho Moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho Moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho Moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho Moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho Moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulī bodhāya nibbānāya ca vadantīti. Taṃ kho bhagavā bojjhaṅgā sugata-bojjhaṅgāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā mahāmoggallāno bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Vuṭṭhāhi cāyasmā mahāmoggallāno tamhā ābādhā tathā pahīno cāyasmā so mahāmoggallānassa so ābādho ahosīti. Mahāmoggallāna-therabhojaṅghaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veluvane kalandakanivāpetena kho pana samayena bhagavā ābādhiko hoti dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho āyasmā mahācundo sāyannassamayaṃ paṭisallānāvuṭṭhito yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisindi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ mahācundaṃ bhagavā etadavoca: Paṭibantu taṃ cundabojjhaṅgāti. Santi me bhante bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Viriyasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhisambojjhaṅgo kho bhante bhagava bhagavatā dhammarahato bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhāsambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā dhammarahato bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho bhante satta bojjhaṅgā bhagavatā dhammarahata bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Takkha cundabojjhaṅgā, takkha cundabojjhaṅgāti. Idamavoca yasmā mahācundo samanuñño satthā ahosi, uttariṃ ca bhagavā dhammā ābādhā tathā pahīno ca bhagavato so ābādho ahosīti. Mahācundattherabojjhaṅgaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā Girimanando ābādhiko hoti dukkhido baḷahagilāno. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca: Āyasmā bhante Girimanando ābādhiko dukkhito baḷahagilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā Girimanando tenupasaṅkametu anukampaṃ upādāyāti. Sace kho tvaṃ Ānanda Girimanandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā dasasaññā bhāseyyāsi, dānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ Girimanandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho dānassopaṭipasampayya. Katamā tassa aniccasaññā anattasaññā asubhasaññā ādīnavasaññā pahānasaññā virāgasaññā nirodhasaññā sabbaloke anabhiratasaññā sabbasaṅkhāresu aniccasaññā ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā. Iti paṭisañcikkhaṃ. bhikkhati rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Iti imesu pañcasu upādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda aniccasaññā. Katamā ca nanda anattasaññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Cakkhuṃ anattā, rūpā anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyo anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammā anattāti. Iti imesu chatthasu āsatthikabāhiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda anattasaññā. Katamā ca nanda asubhayaṃ? Nanda bhikkhu imaneva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakārasaccapariyantaṃ turanānappakārassa asucino paccavekkhatī. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttante. Iti imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda asubhasaññā. Katamā ca nanda ādīnavasaññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Bahuṃ kho ayaṃ kāyo bahu ādīnavo. Iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo kāyarogo sīsarogo gaṇḍarogo mukharogo dantarogo kasosāso pihnaso tahosarogo sirogo mussapakkhaṇḍikā surā visuddhikā kuṭṭhaṅgaṇḍo so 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 apamāro daṇḍukaṇḍukasso rakkhasā viṭṭhasikā pittaṃ madhumedho aṃsaṃ pīḷakā pakhaṇḍalā samudānā ābādhā sesamuddhā Sitaṃ uṇhassa kassappipāsā uttaro Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda ādīnavasaññā. Katamā ñā? Idha nanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nātivasseti pasahati vinodeti bhayantikaro anābhavaṃ gameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nātivasseti pasahati vinodeti bhayantiroti anābhavaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nātivasseti pasahati vinodeti bhayantikaroti anābhavaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nātivasseti pasahati vinodeti bhayantikaroti anābhavaṃ gameti. Uppannuppannā pāpakā akusalā dhammā nātivasseti pasahati vinodeti bhayantikaroti anābhavaṃ gameti. Ayaṃ vuccatā nanda padhānasaññā. Katamā ca nanda virāgasaññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbupādinissaggo sabbakkhayò virāgo nibbānanti. Ayaṃ vuccatā nanda virāgasaññā. Katamā nirodhasaññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho nissaggo taṇhākkhayo virāgo nibbānanti. Ayaṃ vuccatā nirodhasaññā. Katamā ca nanda sabbaloke anabhiratasaññā? Idha nanda bhikkhu yo loke upāyutpādānacetaso adhiṭṭhānābhinivesānusayā te pasādanto upādiyanto. Ayaṃ vuccatā nanda sabbaloke anabhiratasaññā. Katamā ca nanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā? Idha nanda bhikkhu sabbasaṅkhāre ādiyati darayati jiguccati. Ayaṃ vuccatā saṅkhāresu aniccasaññā. Katamā ca nanda ānāpānasati? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā Suññaṃ gālaghato vā nisīdati pallaṅkaṃ abhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā assati sato dīghaṃ vā assa santo dīghaṃ assāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passa santo dīghaṃ passāmīti pajānāti, rassaṃ vā assa santo assāmīti pajānāti, rassaṃ vā passa santo passāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī sissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ sissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī assāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ sikkhati, cittapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, aniccānupassī sāmīti sikkhati, aniccānupassī passasissāmīti sikkhati, virāgā passasissāmīti sikkhati, virāgānupassī passasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati sacce ānanda giriṃ ānanda bhikkhū upasaṅkamitvā imā dasa saññā āsīdhānaṃ kho panetaṃ vijjati. Yaṃ khimānanda bhikkhunā imā dasa saññā sutvā so ābādho so paṭipasambhayati. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imā dasa saññā uggahetvā āyasmā Girimānando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmato dasa imā dasa saññā abhāsi. Atha kho āyasmato Girimānando imā dasa saññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭisambhiyuñjāhi. Cāyasmā Girimānando tamhā ābādhā tathā pahīno ca panāyasmato nandassa so ābādho ahosīti. Girimānanda sutta pāṭho.